A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil mursalin Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'du, faqala Allah ta'ala fi kitabihil karim, kalamun qadimun la yumallu simahu, tanajjaha an qawlin wa fi'lin wa niyatin, bihi nastashfi min kulli da'in wa nuruhu dalilun li qulubina hina jahlina wa hayratina. Faya Rabbana matina bisirri hurufihi wa nawwir bihi qulubana wa sam'ana wa maqlatana. Rabbi zidna ilma warzuqna fahma bi rahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma nawwir qulubana bi nuri hidayatika kama nawwartal arda bi nuri syamsika abadan abadan bi rahmatika ya arhamar rahimin. Ya muhawilal ahwal hawil ahwalana ila ahsanil hal. Ya muqallibal qulub tsabbit qulubana ala dinika wa ala ta'atika bi rahmatika ya arhamar rahimin. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanir Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya ayyuhalladzina amanu kutiba 'alaikumus syiyamu kama kutiba 'alal ladzina min qablikum kama kutiba 'alal ladzina min qablikum la'allakum tattaqun. Ya ayyuhalladzina eling ingat jalma-jalma amanu anu iman itu ladina kutiba geus dipardukeun purido tegesna geus dipardukeun alaikum ka aranjeun naon asyamu saum kama kutiba saperti yen geus dipardukeun itu siam
alal ladina kajalma-jalma min qablikum anu tetep sameme aranjeun minal umami di pirang-pirang umat la'allakum manawa aranjeun tatakuna eta bisa ngaraksa diri aranjeun al-ma'asiyah kana pirang-pirang maksiat fa innahu dasaestuna itu saum yuksiru eta mecahkeun itu saum asyahwata kana kahayang syahwat kahayang nafsu allati anu hiya anu ari itu lati syahwate mabda'uha eta sumberna itu ma'asi ayat 183 surah Al-Baqarah kaleresan kurang ayeuna aya di sasi Sya'ban sakedap deui nisfu Sya'ban insyaallah nisfu Sya'ban malam Jumat dua persiapan hiji persiapan menghadapi nisfu Sya'ban margi nisfu Sya'ban di antawisna hiji malam pergantian buku catatan amal berarti tinggal sabaraha lembar deui ka ujung malam Salasa, malam Rebo, malam Kemis 3 lembar jadi buku catatan kurang sadayana nu sataun teh kantun 3 lembar terakhir malam 12, malam 13, malam 14 apa persiapanana petunjuk Rasulullah sallallahu alaihi wasallam innamal a'malu bil khawatim sesungguhnya amal perbuatan itu diukur dinilai dengan ujungnya kalau ujungnya baik insya Allah kekurangan sebelumnya akan ditutup tapi kalau ujungnya jelek ya pasti akan diperhitungkan. Masih ada waktu 3 lembar 3 hari untuk memperbaiki ujungnya. Kalau bisa penuh dengan amal soleh, kalau tidak jangan menambah dosa. Kan prinsip tadi.
Kalau bisa waktu itu diisi dengan amal soleh, diisi dengan kebaikan. Kalau tidak bisa mengisi dengan kebaikan, jangan diisi dengan dosa. Peperigennya alus itu malah nyenawan, dosa. Waktu yang hampa tidak dipakai berbuat amal soleh, sekalipun tidak dipakai berbuat dosa, itu sesungguhnya rugi. Jadi upami kurang tenyeun dosa tapi tenyeun amal soleh, eta teh rugi. Komo lamun tenyeun amal soleh malah berbuat dosa, cuma lebih rugi. Nah, jadi 3 lembar terakhir itu diisi dengan amal-amal soleh. Di antaranya supaya kita bisa menutupi kesalahan dengan beristighfar. Jadi coba di detik-detik terakhir perbanyak sayyidul istighfar. Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta khalaqtani wa ana abduka wa ana ala ahdika wa wa'dika mastata'tu a'udzu bika min syarri ma sana'tu abu'u laka bi nikmatika alayya wa abu'u bi dambi faghfirli fa innahu la yaghfirud dzunuba illa anta. Perbanyak istighfar, perbaharui keimanan, coba lebih diperbanyak mengucapkan 2 kalimat syahadat dan sigot tasbih, minimal pagi 3 kali, menjelang malam setelah maghrib 3 kali. Baca syahadat asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna muhammadar rasulullah raditu billahi robba wa bil islami dina wa bi muhammadin nabiyya wa rasulah wa bil qur'ani imama wa bil mu'minina ikhwana. Nah, itu untuk memperbaiki hubungan kita dengan Allah. Cukup tidak, karena kita makhluk sosial yang tidak bisa lepas dari hubungan dengan sesama makhluk, khususnya dengan sesama manusia. Pasti ada kesalahan, kealpaan, ada dosa, mau disengaja atau tidak disengaja. Banyak perilaku kita yang tidak bermaksud menyakiti orang, tapi orang merasa tersakiti. Kadang-kadang cariosan heureuy, tapi tidak tahu orang itu sakit. Atau nabi aku mana lege kurang, sikap kurang, sengaja, tapi itu menyakitkan. Maka kita pun wajib saling memaafkan. Tidak cukup beristighfar kepada Allah, wajib saling memaafkan. Maka dari itu, yang paling penting, ibu-ibu, bapak-bapak, jembar mana tersangah apunten kasimpuringnya. Kasimpuring meureun loba ngablam-blaman,
nuju nudutan diganggunya, malabun disindiran baik itu tuh kan. Jadi tak hapunten sing jembar manahna hapunten sanes ngewa eta teh dai maksad mah mengingatkan, tapi kadang-kadang kan bahasanya kurang layak, sikapnya kurang baik, niat baik tapi kadang dilakukan dengan cara yang kurang baik atau tidak baik. Ibu-ibu kedah, bapak-bapak kedah, jembar mana weh disukunkeun jembar mana ngahapunten karena kalepatan khusus pribadi simpuri umumna kula wargi. Insyaallah bapak-bapak ibu-ibu lah mah kudu dipentak. Insyaallah kusim kuring upami aya dibebaskeun, mudah-mudahan Allah maparin karunia ka urang sadayana dengan kucuran magfirah. Nah, itu persiapan menjelang nisfu Sa'ban. Jadi kita dihadapkan dua hal penting. Yang kedua, nisfu Sa'ban itu adalah malam ditetapkannya ketentuan-ketentuan Allah untuk setiap makhluk untuk jarak waktu 1 tahun. Dugikan dina katerangan diuningakeun nu bade lahir, nu bade pupus, anu bade nikah, anu bade cerai, nu bade beunghar, nu bade miskin. Kan itu ditetapkan setiap 1 tahun itu di malam nisfu Sa'ban, diawali malam nisfu Sa'ban. Catatan itu saha nu pibeunghareun taun ieu, saha nu pimaotkeun, saha nu pilahireun, saha nu rek nikah, saha nu rek nyandung, saha anu rek cerai, ya tidak bisa dipungkiri. Nah, maka kita memohon kepada Allah yang baik-baik, yang baik-baik. Ya, kita sudah tua, sudah sakit-sakitan lah, tak usah minta panjang umur ya. Minta paling yang baik itu mati husnul khotimah gitu. Gusti dah haraos tos repot gitu ya. Kok mau bisa 80 tahun cangkeng geras tuur nyeri ya. Tambah dari kupingan ge bonge sakapeung. Muncul geus teu beunang diaturnya. Tos boson di mana we cesna gitu kan. Susah. Nah, abdi mah teu nyuhunkeun. Pokona mah upami masih di pasien Yuswa, mudah-mudahan disehatkeun, dikiatkeun ibadah. Bade maut nyuhunkeun husnul khotimah gitu banyak. Teras deui rezeki teu nanaon nyuhunkeun Gusti, rezeki teh abdi mah nu penting mah cekap wios loba oge mah. Dan naon loba ge teh cukup mah. Mending cukup bagi loba daripada ya kan aya nu loba teu cukup, aya nu cukup teu loba, mending nu mana? Cukup, tak kurangan teu loba. Nu loba mah teu cukup. Dibandingkan mending cukup teu loba daripada loba teu cukup. Kan pan kahoyong urang mah nya cukup, nya loba banyak. Baca sholawat ini
aya sholawat beunghar geun sing lillah kayaknya nyuwun sholawat kalau dadina sholawat teh hiji aya ampunan Allah, dua aya doa, tilu ibadah yang tidak pernah ditolak oleh Allah. Sholawat tak sing rajin baca sholawat aya sholawat kita kurang mau sholawat ka Nabi bari sakalian dipake doa doana menta cukup jeung loba ya, menta loba bari cukup kan gitu ya. Nah kan dasa leutik menta loba menta mending loba ya. Sampai suhudkeun ka Allahumma sholli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Sakitu sholawat nama ngan upami ditamihan kudu biasa adada khalqika wa ridho nafsika wa zinata arsyika wa midada kalimatika kullama dzakarokat dzakirun wa ghafala an dzikrikal ghafilun. Teraskeun jeung doa waqini sareng mugi nyukupkeun Gusti ka abdi bihalalika tapi abdi mah nyuwunkeun cukup teh hoyong kudu halal an haromika alim kudu haram cukup ngan beda haram jadi orang nyuwunkeun ka ya Allah cukupkeun abdi ku rezeki nu halal ti Gusti an haromika sehingga abdi henteu peryogi kana rezeki nu haram jadi nu haram mah bujeng-bujeng kudu diterangan nu datang ge ditolak ya pan urang mah kadang-kadang bujeng-bujeng nu datang nu haram ge butuh mapan dikorowatnya pinjem kabar haram pan urang maksakeun kredit teh mah da geus buku kredit riba anyuk motor Gusti haram eta mah mending abdi mah mending kontan bae di batangan nganjuk jabak kurut mending kontan beuneu nya waqini bihalalika an haramika. Nah eta mah nyuwunkeun cukup. Panuna hayang bari beunghar cukupna ge. Tamani wa agnini bifadlika amman siwaka. Sareng mugi Gusti nyugihkeun ngabeungharkeun ka abdi. Tapi abdi mah beungharna teh bifadlika hoyong ku karunia Gusti hartosna ulah beunghar anu matak naon digonggorokan beunghar tapi lewat jasa-jasa tangan manusia kan hese ai manusia teh jasa saeutik ngagonggorokan mah sok gede jarang jalmi tengah gonggorokan saeutik jasana gede nganyenyerina nyebutan mending ku Allah wa agnini bipadlika beungharkeun abdi Gusti ku karunia Gusti anu henteu kudu ngalibatkeun jasa orang lain dalam arti ya kalaupun rezeki itu lewat tangan manusia karena manusia bergaul dengan manusia tapi ulah karena urang butuh mending kene karena batur nu butuh ka saha dokter loba nu beunghar kadang jadi dokter loba nu beunghar loba tapi kan urang nu butuh ka saha ka dokternya
Pan orang tidak bisa ngagong-gorokan ke dokter. Wah, saya beunghang ke dokter di pasien, tidak bisa gitu. Contohnya nah pakai kain. Ya kan orang nggak butuh. Jeung cager kita unggal-unggal diubaran ku dokter eta bae. Dibawakan sajian murah-murah nama teh cager. Jadi kapaksa orang nu butuh kan. Berarti Allah ngabeunghakeun dokter lewat pasien. Tapi pasien kan tidak bisa ngagong-gorokan. Allah bukan masyarakat sangsara tidak bisa gitu. Karena memang kita yang lebih dulu membutuhkan. Wa aghnini bifadlika amman siwaka. Sehingga ku aya karunia Allah kurang teu butuh kasalian di Allah. Doa beungharna nu hiji teh geus dibikeun acan kitu. Warjukni rizqon kasiron halalan thayyiban mubarakan fihi wasi'an min ghairi minnati makhlukin bima dibandika wa karumika fi ghairi hisab. Terus dijajakeun aja gitu. Wah, kan dibikeun aya tamah. Ya kan gitu nyuwun kalau rizqon kasiron halalan thayyiban mubarakan wasi'an min kulli jihatin. Rezeki nu jembar di setiap arah. Jadi di mana wae keur kumaha wae. Lubar rezeki teh aya we. Salengka-salengkana dengan duit. Bagi tengah aja oke. Sok suhunkeun ka Allah. Min kulli jihatin min khajaini ghaibika min ghairi minnati makhlukin bima dibandika wa karumika bi ghairi hisab. Nah, terus ngadoa kitu mah pasrahkeun deui ka Allah. Hasbiyallahu la ilaha illa huwa alaihi tawakkaltu wa huwa rabbul arsyil azim. Enjing 7 kali, terus maghrib 7 kali. Bagi baca jeung lakon ja'akum. Lakon ja'akum 7 kali pagi sore. Nah, eta ge baca lakon ja'akum ayatna. Nah, eta mah urang hasbiyallahu la ilaha illa huwa alaihi tawakkaltu wa huwa rabbul arsyil azim. Menandakan kita berserah diri kepada Allah. Aya keterangan saha jalmi anu macakeun eta kalimat hasbiyallahu la ilaha illa huwa alaihi tawakkaltu wa huwa rabbul arsyil azim pagi 7 sore 7 berarti dia menyerahkan diri kepada Allah, maka Allah menjamin segala keperluan hidupnya. Bukan kayak dipasrahkan. Ya Allah maka wa ni'mal wakil, sebaik-baik yang dijadikan sandara. Namun orang pasrah bulan ya ku Allah. Janji Allah wa may yatawakkal 'alallahi fa huwa hasbuh. Sudah hari itu mah kalau pas masrahkan tapi orang bingung kene bae. Ya, bingung itu. Jika belum percaya, tong bingung, usaha mandar wae. Apa syarat ade berangkat? Tong mikiran, ieu kudu balanja, tong mikiran pangges pasrah ka Allah. Kan bae buku teu payung duit meunang. Buku bea duit eueuh mending mana? Stres. Entah lagi kok dipasrahkan tapi melu mikiran kene bae. Pokoknya intinya jalankan sesuai dengan kemampuan. Hakim. Alhamdulillah. Ya malah sanesna naon ngantahadus binikmat we. Dimimiti pandemi nya pan sagala lubang pinggir teh hese. Tapi dalam rezeki mah aya we teu pernah moneter. Simpulin teu pernah moneter. Aya duit teu. Pada puli macun teu, puli oren teu. Aya duit. Jadi can ngajaran sakuratan. Can ngajaran kantor ti mimiti Covid
2020 ayah ada X lamar, X 2 lamar, X 2000, X 2000, pokoknya mah aja ya, itu kan anu jelas mah hukum mah ayah moneter ketika kita berserah begitu teh bagi jengcan bener berserah anak komun bis bulan hasbiyallahu simpul deh mana kan orang ulah milu bingung pigawe pagawean anu jadi kewajiban kan pasrah job kerja lain eueuh kalah kamu ibadah job kerja loba pigawe lagi tidak kekurangan job aya wae bahkan aya rezeki nu datang tanpa job eta mah kahayang beunanya nyati di itu nage masih tengah nage takdirna kitu mah bakal gitu ngan ciri panginten kitu aya dina hakikat mah teu sapati-pati Allah ngaresakeun ngadoa urang dikeresakeun daek ngadoa kecuali ku Allah bakal diijabah. Jadi sabenerna mah sanes doa nu ngalahirkeun ijabah ti Allah anu ngadago urang ngadoa. Jadi ciri ku Allah rek dipasihan urang daek ngadoa. Tong nyalakeun mun Allah teu masihan pan urang ge teu men. Sakitu. Kan jelas mah alhamdulillah. Keperluan cukup, tercukupi gitu. Dalam menghitung kusirah mari boga budak kuliah, budak masantren, kan perlu dipekelan, jaga biayana. Tapi alhamdulillah, baik santai tegak teu mamawa pacul ek neangan mulikeun teu. Pas itu berdoa karena malam nisfu sabar malam dicatat semua ketentuan Allah untuk makhluk dalam jangka untuk 1 tahun. Yang paling penting orang teh keun soal umur terus ditangtoskeun ku Allah upami bade dipanjangkeun urang nu penting biasa ibadah dipondokkeun nu penting husnul khotimah rezeki ku Allah dipaparin rezeki nu penting mah halal barokah teu hese neanganana keun we gede gitu nya make wae keun we gede mah eta mah keun we gede naon sababna ari leuwihan mah bagi urangna ku Allah dipasihan jiwa konaan ngareuna bisa dipake naon membantu orang lain itu membantu orang lain. Nah, itu di antara wisnanya maka berdoalah tadi malam pergantian buku berarti kita memperbaiki beristighfar saling memaafkan mengisi dengan hal-hal baik banyak sodako banyak baca Quran dan lain sebagainya. Malam catatan takdir ya kita memohon takdir yang baik, mintalah kepada Allah ya, takdir yang baik. Nah itu persiapan untuk nisfu sabar. 2 persiapan untuk menghadapi bulan suci Ramadan. Ya kebetulan kita ngaji malam ini ayat 183 surah Al-Baqarah yang menjelaskan tentang diwajibkannya saum bagi umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nah, jadi saum itu diwajibkan di bulan Sya'ban oleh Allah. Jadi ayat ini turun di bulan Sya'ban. Nah, kita juga ngaji sekarang bulan Sya'ban.
Sebelum Ramadan, menjelang Ramadan di tahun kedua Hijriah, Allah menurunkan ayat kewajiban saum. Ya. Maka di tahun itu mulailah umat Islam melaksanakan saum. Ya. Di saum pertama itulah terjadi perang Badar. Nah, jadi perang Badar itu di bulan Ramadan, di tahun pertama diwajibkan saum. Puasa nakakara diajak langsung gelut. Gelut ke bulan puasa. Jadi dengan naon jihad perang di bulan puasa. Perang Badar itu di bulan puasa. Maka di bulan saum itu, di bulan Ramadan itu ya, Rasulullah setelah diwajibkan saum itu, Rasulullah ketika mau datang Ramadan itu suka berkhutbah. Salah satu khutbah Rasul itu, ayyuhan nas qad adallakum syahrun adim. Wahai manusia, maksudnya orang beriman, telah dekat kepada kalian, hampir menaungi kepada kalian itu syahrun adimun, 1 bulan. Dari setiap tahun yang 12 bulan ada 1 bulan yang mendekati kalian. Bulan itu disebut bulan yang agung. Jadi saum itu, Ramadan itu bulan yang agung, syahrun adim. Banyak kejadian yang sangat luar biasa, yang nilainya suci, agung, dahsyat, yang Allah takdirkan terjadi di bulan Ramadan. Dan bagi umat Nabi Muhammad SAW, setelah kelahiran Nabi, karena titik pusatnya sejarah kita itu dari kelahiran Nabi Muhammad SAW. Maka kita jangan seperti Ustaz nyebut mauludan memperingati kesesatan Nabi Muhammad SAW. Ya kan, itu salah tafsir yang akhirnya kan dihujat. Jadi mauludan itu memperingati kelahiran Nabi itu cenah sesat, memperingati kesesatan. Salah. Itu titik sejarah umat akhir zaman. Karena Allah mengukur generasi umat itu dengan Rasul, dengan Nabi. Nabi Adam dan umatnya adalah generasi manusia pertama, kan itu. Ya, terus pertama, nah, masa-masa dari Nabi, mungkin Nabi Musa, Nabi atau Nabi Daud, Nabi Sulaiman, itu generasi pertengahan. Nah, sampai Nabi Isa itu generasi pertengahan. Nah, dari mulai Nabi Muhammad SAW itu adalah generasi akhir zaman. Maka Nabi Muhammad itu Nabi umat akhir zaman. Maka antara kelahiran Nabi dengan kiamat itu tidak akan diselang lagi ada Nabi. Udah terakhir. Umat akhir zaman. Nah, jadi tanda akhir zaman yang pertama adalah kelahirannya Nabi Muhammad SAW. Tanda akhir zaman, tanda dekatnya kiamat itu, tanda yang pertama lahir Nabi. Karena sebelum lahir Nabi belum disebut akhir zaman. Jadi kelahiran Nabi itu lahir zaman. Nah, setelah Nabi Muhammad SAW itu lahir, maka momentum yang agung mulai sejarah itu, namun etapa paling pentingnya dari Nabi sampai itu merupakan pembukaan, prolog. Nah, isinya itu terjadi di bulan Ramadan. Di usia Nabi 40 tahun lebih hitungan Hijriah, malam tanggal
tanggal 17 Ramadan terjadi peristiwa luar biasa, yaitu turunnya wahyu pertama. Nah, tidinya pintu gerbang sejarah nama. Jadi nu tadi mah prolog. Di awal Nabi lahir, terus Nabi oleh Allah masa kanak-kanak dihiasi dengan budi pekerti terus. Nah, itu prolog. Sampailah kepada titik mundina eta mah panginten eusina, isi kontennya, mulai konten isi hakikat substansi dari perjalanan umat Nabi Muhammad, umat akhir zaman itu dimulai 17 Ramadan malam diturunkan wahyu pertama kepada Nabi Muhammad SAW. Dan Allah pilih di bulan Ramadan yang tanggalnya bertepatan dengan pertempuran Badar 17. Jadi Badar terjadi di siang hari tanggal 17 Ramadan. Nuzulul Quran wahyu pertama terjadi di malam 17 Ramadan. Hanya beda kurang lebih 41 tahun. Iya, bukan 41 tahun. Berarti bedanya Nabi usia 40 tahun lebih, mulai perang Badar usia 55 tahun, berarti beda 15 tahun dari mulai turun Quran pertama sampai terjadi perang Badar, selisihnya 15 tahun. Sama tanggalnya 17 Nuzulul Quran malam hari, perang Badar siang hari. Itu terjadi di bulan Ramadan, bulan Akhir. Dan peristiwa sejarah perjuangan Islam, nah itu Yaumul Furqan, terjadi peristiwa bertemu dua pasukan yang menjadi garis pemisah antara hak dan batil. Selang 6 tahun kemudian, tahun ke-8, terjadi lagi di bulan Ramadan Futuh Mekah. Peristiwa luar biasa. Jadi Ramadan itu luar biasa. Nah, kita baca sejarah ya, supaya kita tahu. Nah, maka manfaatkan Ramadan ini. Manfaatkan. Ya, gencarkan dakwah, gencarkan pembinaan. Dai kuduna marajan teh malam penyemaian, bulan penyemaian. Ditabur bening-bening dai teh, di bulan rajan teh sabulan teh dai teh. Nya calon dai teh dicetak. Sabulan lah. Kayak bulan Saban itu bulan penyiraman, disiram, ditambah lagi. Nah, jadi bulan puasa itu bulan panen, dipanen. Tadi dibina bulan Rajab, bulan puasa dipanen. Bulan Syawal bulan Saum ditabur, sinamunang hasil. Sebulan puasa, sehingga Syawal itu peningkatan dakwah itu luar biasa. Nah, orang mah teori ngumpul, praktek nama belum bisa. Nah, sababna pan ngaji lagi bulan Rajab, harente. Bulan Rajab itu sebenarnya bulan, jadi dai nu geus ayakeun, eta teh dai baru, para dai baru. Terus bulan Rajab, dipupuk nanti disiram bulan Saban, bulan puasa sebarkan, gitu. So kita dai teh sarebudangi supaya ke bulan puasa teh bisa jadi imam di 1000 masjid, tuh kan sebab so tidak saya imam masjid. Kiroat, somsina bener. Mengenal kitab kuning, nah jadi turun tegas nyapit, jadi imam pede kita ngawuru oke itu ya 2 bulan genyot terus tong eureun beurang penting ngaji we siapa. Nah, tapi kan negara yang harus tanggung jawab, tong sina mikiran bekal. Nah di dia pangapuran kesempatan infak harus besar. Kenapa? Kebutuhan luar biasa. Jangan parab dan muda itu mual mahisa. Non jasa urat pada orang itu bisa segala kayaknya jasa kita membantu. Lama komadin ilah bilma.
mau bagaimana tegaknya agama. So ustaz nu dititah kapinana tong mikiran naon pokona mah pina 2 bulan kayak bijil tegas jadi dani anu profesional. Daina calon daina ulah mikiran naon. Mata kudu loba bagudak nu can boga keluarganya. Gitu. Nah, itu dah ari Mang Aceng dititipina teh mah 2 bulan sibuk ka halodoan. Hasbi atunya. Nah itu. Jadi dalam hal ini ya filosofi itu harusnya dilaksanakan. Nah, jadi bulan Ramadan itu Nabi menyebut syahrun adim, bulan yang agung, syahrun adim. Panjang pidato Nabi menyambut Ramadan. Insya Allah ya, kita bahas bagaimana khutbah Nabi menjelang Ramadan. Ayat 183 Al-Baqarah ini adalah ayat yang diturunkan menjelang bulan Ramadan tahun kedua Hijriah yang isinya menjelaskan hukum wajibnya saum bagi umat Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Saum secara istilah. Karena istilah saum itu kan ada secara bahasa as-saum wa al-imsak. Saum itu menahan diri. Ambek tetulus saum eta ge sami. Ngomong ditahan saum eta. Jadi saum itu menahan diri. Secara bahasa saum itu menahan diri. Tidak naon Nah, yang dimaksud saum di sini adalah al-imsak an syahwatail bati wal farji, menahan diri dari 2 macam syahwat, yaitu syahwat perut dan syahwat farji. Syahwat perut dan syahwat di bawah perut, dari itu pokoknya syahwat ya kan lapar haus betul urusanana, dan syahwat di bawah perut. Nah, itu 2 syahwat itu yang paling pokok. Tapi ada batas waktu, yauman kamilan, dalam waktu 1 hari sempurna. Nah, 1 hari sempurna itu mana? Min tulu'il fajri, dari mulai terbitnya fajar shadiq ila ghurubi syamsi, sampai terbenamnya matahari. Itulah batasnya. Jadi sebelum fajar shadiq muncul, nah kita harus sudah menahan diri. Jadi batas sama timimiti bijil fajar kan bisi kasolonohan. Kan munculnya fajar tidak kelihatan, tidak ulamanya hewan biru. Kan? Kalau waktu pakai waktu sekarang misalkan jam 4:38 subuh, nah berarti kan kita harus ada apa-apa sebelum itu. Nah, sabab bisi hakikatna fajar mah geus bijil memang eta. Maka dijaga ada waktu imsak 10 menit. Geus subuh eta sebenarnya mah dina waktu imsak mah masih bisa. Da eta mah jarak waktu supaya berjaga-jaga, berhati-hati. Ulah nepikeun ka terus Allahu Akbar, Allahu Akbar, nyem-nyem kene berarti kan geus kasubuhan. Nah, sampai terbenam matahari, sampai maghrib. Kalau kita yakin sudah maghrib, ya udah segera berbuka. Ari can yakin mah ulah makan, ya bisi acan. Jadi takjil itu bersegera setelah kita yakin. Nah, maka jamnya kudu benar, kudu akur jam teh. Ya, akur kan dia jam aya di urang teh. Waktu palakia, ya waktu duhur, asar, maghrib, sok jam sabaraha. Tasikmalaya secara akurat ilmu pala. Nah, jamnya sih benar. Mana jam indukna? Gitu. Jam indukna mana? Nah, maka
Urang kudu aya naon pijakanana di mana diaturkeunana ya. Ulah beda jeung nu di Cipanas wae teh sarua. Kan bingung ya. Aya dina muka mah pan kudu milih nu akhir, da bisi aca. Nu usuh we kumaha mun aca. Mun dina imsak kan milih anu ti heula. Da bisi geus kan kitu. Ya. Petak sing aku jam teh di sinilah fungsinya bagian RT RW itu lamun di kampung mah kepala dusun itu fungsinya lamun di negara Islam mah nah eta peresan jam apa ya aku ke jam teh bahkan da adan oke kuduna masing aku mun ek diubah di awal waktu ada sok ada teh kana sepeker mah nya dina waktuna tangkai adan di luar waktu eta mah tong dikana sepekerkeun nya da ke ngaganggu batur nya tadi teh bisa ada tapi ada deui kapan ada apalan mungkin jadi khusus air nu ada nu pokok di awal waktu udah geus aya misalkan di Masjid Jame mun di dieu geus Masjid Jame tah masjid leutik mah ulah sok ada deui kita setengah jam teh beda waktu geus kudu kana speaker ada mah ada ngan teh kudu kana speaker atau speakernya khusus di dalam untuk parang-rangengnya mengacaukan itu komo aya nu salat di masjid sajen keur salat teu ada karena speaker pangganggu da intina ge kan memanggil salat berarti kan oh ayeuna geus waktu salat kan nah, jadi enak dari Arab mah pan sarua jamnya di Mekah mah di Masjidil Haram adan pasti di semua masjid adan bareng gitu jauhan teh nah, masjid-masjid kecil mah di sisi Masjidil Haram kan aya teh di Mispalama aya masjid bahkan tengah aja kadinya ka pinggir jalan teu adan kana sepeker supaya teman eksarolat ini nah waktunya itu berbarengan waktu itu sama jamnya itu dan kalau waktu adanya bareng bisa waktu nah itu kan harus diatur ini bukan ada apa maran sakadaek nawe lah memang negara itu ngatur urusan ada bukan lagi pan berlomba negara itu sehat jadi berlomba untuk kebaikan berlomba nanti untuk itu ya rame-rame ayam diwalah merasa paling hebat. Nah itu saum. Jadi saum itu secara istilah adalah menahan diri dari dua macam syahwat, yaitu satu syahwat perut yaitu makan dan minum ya, dan syahwat farji. Waktunya yauman kamilan, 1 hari penuh. Batasnya min tulungil fajri ila ghurubi syamsi, dari mulai terbitnya fajar sodik sampai terbenamnya matahari. Wayahna eta mah ya. Dina definisi yang lain menahan diri dari masuknya suatu benda ya, ke lubang-lubang yang tembus ya. Nah, dina orang siang hari dikecer soca tembus kan teh aya lubang tembus. Dina soca teh sok pahit kana nu lieu teh. Nah, eta teh lubang tembus, maka teu kenging nuju saum dikeceran panoh batal. Ya tembus. Ya nying reug cai oge batasna ulah sapertos biasa. Ulah kalepasan gitu. Ya, temes. Nah, eta diantawisna. Ya, menahan diri, menjaga dari masuknya benda ke lewat lubang-lubang yang terus kayak gini. Nah, disuntik mah dina bujur, ces ke gering da eta mah teu lewat lubang anu tembus ya, kecuali ngasupkeun obat ka bebeng. Ka bebeng teu bisa modal diasupan obat dina bujur eta mah da liang tembus batal. Ya bujeng-bujeng gitu, cacing di jero biji lalajo balik deui ka jero batang.
yang ningali dunia cek cacing terme tepanya lah itu batal karena masuk benda yang sudah keluar masuk lagi batal. Nah itu saum hukumnya wajib kutiba alaikum sebagaimana diwajibkan kepada umat-umat sebelumnya. Jadi kita jangan merasa enggak itu puasa. Nah maka Allah dihibur bukan hanya kamu umat Nabi Muhammad yang saum itu umat dulu juga saum hanya bentuknya berbeda. Ya, orang masa bulan penuh, nah, mereka itu entah waktunya seperti apa. Mungkin 3 hari setiap bulan. Kalau 3 hari setiap bulan jadi 36 hari setahun aja. Orang makan 30 paling memakai. Yang penting bagi kita itu jangan merasa bahwa umat Nabi Muhammad ini diberatkan karena harus saum. Enggak, umat dulu juga tetap wajib saum, hanya bentuk yang berbeda. Apa hikmahnya diantaranya la'allakum tattaqun. Nah, hikmah daripada saum, bahkan hikmah yang paling agung dari saum itu adalah mencetak pribadi-pribadi yang mampu menjaga dirinya dari melakukan maksiat. Nah, jadi umat Nabi Muhammad dididik oleh Allah dengan kewajiban saum setiap 1 tahun dilaksanakan 1 bulan di bulan Ramadan itu adalah untuk mentarbiyah kembali dalam rangka apa? Menguasai hawa nafsu, memecahkan syahwat. Kalau kita puasanya benar, insya Allah pendidikan dari 1 bulan berpuasa akan berguna untuk menghadapi 11 bulan. Lamun puasa na bener, karena berpuasa na teu bener, kakara lebaran ke, jika kuda lepas dina gedogan banyak. Padahal di bulan puasa ke ngabasok teureun, nyirok teureun, tapi begitu sawah teh Pak, mani jiga kakara mangi basok. Itu mani poya-poya jika nu teu. Nah itu jadi kumaha atunya. Jadi bukan mendidik untuk menguasai syahwat. Jadi hanya terpaksa menahan haus dan lapar, tapi begitu sudah habis waktunya, wah, jika sok tadi diberang saya lapar, tahu bahwa sok tapi kata bisa budang. Ya bukan itu kan. Jadi kita belajar ya. Kalau mungkin saum-saum kita di tahun-tahun yang lalu hanya saum awam, memindahkan makan dan minum di siang hari, yang tadinya makan minum bebas jadi tidak, dipindahkan ke malam hari. Nah, kita hari ini belajar saum khusus, bukan hanya menahan makan minum, tapi menjaga anggota tubuh kita dari perbuatan maksiat dan mengisi dengan perbuatan taat amal soleh, supaya saum kita itu terasa oleh kita nikmatnya. Jadi kayak saum teh tenang jiwa, tenang sabab dan nafsu geus dikuasai. Jadi kita tidak berpijak kepada kebiasaan. Jadi kebiasaan kita kan saum biasa bunga lebaran kita beli baju. Kajen teh saum tamat taraweh tamat teh beli baju sedih. Nah itu balikeun sedih masih beli baju kayak lamun teu tamat taraweh gitu kan ya. Teu tamat saum, teu tamat tadarus gitu. Dialihkan gitu, mindset agak dirubah. Jadi susah teh yang harapan saum sok sieun teu tamat sakali-kali acan tadarus gitu dah. Era bulan puasa teu tamat mah. Kan welah teu kabeli baju mah. Komo aya lalaki mah meuli we kaos sang-sang, buli kieu we hageudang gitunya.
tapi lobakan yang maralus. Memang sunnah silakan untuk Idul Fitri itu ya, disunahkan pakai pakaian sholat itu yang baru, baju baru, sarung baru, kopiah baru, sekalipun murah, yang penting baru. Beda dengan Jumatan, Jumatan itu disunahkan yang mahal, sekalipun tidak baru. Jadi Jumatan mah kudu mahal, pakai paket yang numpang mahal, BHS numpang mahal, ya itu memboga baju numpang mahal, ke kayak sekadali lagi. Namun idmah yang sunnahnya itu, siarnya itu yang baru, itu walaupun tidak mahal. Jumat mah yang mahal walaupun tidak itu saumnya. Jadi hikmah yang paling utama dalam saum itu banyak hikmah, tapi diantara yang Allah catat dalam Quran dikaitkan dengan kewajiban saum itu, Allah menyebutkan bahwa saum itu adalah salah satu proses tarbiyah untuk mencetak hamba-hamba Allah umat Nabi Muhammad menjadi orang-orang yang bertakwa, karena takwa merupakan puncak dari semua pembinaan dalam syariat Islam. Sadaya syariat Islam itu oleh Allah disyariatkan untuk mencetak, mempertahankan, meningkatkan ya, ketakwaan. Takwa supaya lebih takwa, mencat takwa supaya takwa gitu. Karena memang takwa itu adalah satu-satunya bekal yang paling baik. Wa hujadin takwa, sebaik-baik bekal itu adalah takwa. Nah, mudah-mudahan kita diberikan oleh Allah kekuatan dalam menghadapi bulan suci Ramadan. Disampaikan waktu usia kita ke bulan Ramadan, diberikan sehat, diberikan kuat, diberikan rezeki yang luas, yang berkah, ya, kita bisa berbuat kebaikan di bulan suci Ramadan. Memberikan bulan Syawal atau sedekah teh hese. Ya, bulan Ramadan jeung bisi teu papanggih deui we cing Ramadan. Kuat deui. Nah, kita jadikan Ramadan ini kalau kita sampai nanti pada saatnya, anggap sajalah ini Ramadan terakhir buat kita, supaya kita sungguh-sungguh dalam melaksanakan ibadah, melaksanakan tugas kewajiban dari Allah. Mudah-mudahan sejak sekarang kita mempersiapkan diri, Allah menambah-nambah ketakwaan kita. Shadaqallahul adzim.